ia le tua nei tae au. Whaatalo whaatu le tato e Kalesia, Samoa, i le nei tae au. I le swafa manu malo Yesu Keriso. Amen. Ia au e whaafongafonga ma e sila mai lo maota nei tae au. Le tato tapua inga. Ia le tua nei tae au fou. I lo na ngalei manu na alofa alofa pena. Ona iai peala na puipuinga ia i tatou. Ao tatou iai le nei vai taimi. Ia la amataina la tatou tapua inga nei tae au. Hallelujah, Jesus. Lo matou tamale langi, le paia lo suafa, rato e binga, rato alamana, e whaababa, e whaababa, e whaababa ula. E fo atu le lalo langi, matau tau lo suafa. Lo matou tama. Yeah. Lo matou tamale langi, le paia lo suafa, rato e binga, rato alamana, e whaababa, e whaababa, e whaababa ula. Ifo atu. Ifo atu le lalo langi, matau tau lo suafa. Pese lo matou atua. Lo matou atua, Le tama. le tama, le ala, le anganga paia, e sili sili o e mamatau tia. Lo mamalu. O lo mamalu, e tuma e whababau. Tatou vivi. Tato vivi, tupu sili sili, paia na boia, e ofofoia, o lona lofa, le uma, e le suia. Ole alefa. Ole alefa male omeka, amatanga, male matanga. Ya tatou vivi. Tato vivi, Le tupu sili sili. tupu sili sili, paia na boia, e ofofoia, o lona lofa, e le uma, e le suia. Ole alefa male omeka. Ole alefa male omeka, amatanga, male matanga. Pese yai. Lo matou atua. Lo matou atua, E paia. le tama, le ala, le anganga paia. Sili sili E oe. sili sili o na matau tia. Lo mamalu. O lo mamalu, e tuma e whababau. Come on, sing. Lo matou atua. Lo matou atua, Le tamai. le tama, le ala, le anganga paia. Sili sili oe. Lo mamalu. Lo matou atua. Come on. Yeah. Yes, Lord. Sili sili oe. Mama Tauti. Yeah, yeah. Olo mamalu, e tuma e whababau. Lo matou atua. Lo matou atua, Le tamai. le tama, le ala, le anganga paia. E sili sili o e mama tati. Lo mamalu. Olo mamalu, e tuma e whababau. Lo mamalu. Yes, Lord. Olo mamalu, e tuma e whababau. Lo mamalu. Olo mamalu, e tuma e whababau. Hallelujah. Olo mamalu e tuma e whababau. Hallelujah.
Thank you, Jesus. Oh, sumawat suluminga. Hallelujah. Oh, vi oitama. Lawanga famanua tia Yehova. Hallelujah. Famanua tia Yehova. Oh, yeah. Lawanga famanua tia Yehova. Umea umafoi oitutonu yatea uia famanuatu. E ofu ele vinga. E ofu ile vinga malemata ngofie tama. Ia via, oh Yehova. Loanganga, famanuatu ya Yehova. Foi Omea umafoi oitotonu yatea uia famanuatu. E ofu ele vinga. Yes. Ofu ele vinga malemata ngofie tama. Hallelujah. Oh Yehova. Vai pesenga. Ilo suafa esili sililea. Mamalu o Yehova baba. Ya fai pesenga. Hallelujah. Ilo suafa esili sililea. Ele ai se tu samaoe. Hallelujah. Setu sama uana Onche pese ilo suafa ilo neiolanga Ia via Mamalu ya Yehova baba. Pese a ti ai. Ya fai pesenga. Hallelujah. Oh, ilo suave.
Susamao, Ele aise Susamao, Uanao, oh, Jepese, Ilo Suafa, Ilo Neionanga, Ia Via. Mamanu o Yehova e Fababa Etsuba, oh, Etsuba le Mamanu o Yehova e Fababa. hallelujah. Hallelujah, Jesus. Tumaulovinga. Hallelujah. Famanui na lo suafa. Sili sili oe. Hallelujah. Hallelujah. Famanui na lo suafa. Sili sili oe. Eta tau ya joy levinga. Oh, hallelujah. Via oitama. Sili sili esela wafio. Famanuina lo sua famanu malo. Hallelujah. Glory, glorify your name. Thank you, Jesus. Gorosita karababa bateke. Derete sikara mandasara. Orositeke. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Eangi ole matangi o atumanga ualolo o bao malaua sulolo le moana letso afa le wala epaia le sili ese ole matangi o atumanga ualolomo vao malaua sulolo lemoana letso alfa le wala lama epaia le sili ese
mamalu oe, mamalu lava oe, e mamalu oe, mamalu lava oe, ole tolu tasi, tolu tasi paia, alefa le omega, o Yehova e matautia. bese atiai, e sili sili oe, Sili sili oe, e sili sili oe, oh Jehovah, hallelujah. Yehova lava oe, ole afi mama ai, ele ai se tu sama oe. E mamalu oe, hallelujah, e mamalu, Malu lava oe, e mamalu oe, malu lava oe, ole tolu tasi, hallelujah, tolu tasi paia, alefa le omega, o Yehova e matautia. yoe, e sili sili oe, Sili sili oe, e sili sili oe, oh Jehovah oe, Yehova lava oe, ole afi mama ai, ele ai se tu sama oe. oh Jehovah, hallelujah, oh Jehovah, Yehova lava oe, ole afi mama ai, ele ai se tu sama oe. oh Jehovah, oh Jehovah lava oe, Yehova lava oe, ole afi mama ai, ele ai se tu sama oe. hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Via oitama. Ele ai se tu sama oe. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Via oitama le tau. Ia fa manuina lo swafa. E sili sili lava oe. E tatau ia te oe le viinga. Via oe tamani ne yaso. Whawhetai ma whamanuina lo suafa. Tailo anga le lei. Mātou whao. Ne ne e. Masi tia oe le nei tae au. Awa e tatau mono mea ia te oe le viinga tama. E ilo anga le lei. Whamanuia lau whanau. Whaalongolongo ne nei aso. Hallelujah e nei ia iu. O fo i atu lau vi inga. Mea uma mātou te whaia. Whaftai tama. Nura suafo Yesu. Mātou wala awai. Amen e ma amen. Hallelujah. Vi ia lava lea tua e mua lava e se i atu le vi inga mal whawhetai tātou tama whaatalo whātua le pa ia mal malu tātou e kale sia le nei tai au a whai so teimi mua wa tātou keneti lunga le lenga. If you have joined us online, vi ia lava lea tua. You know, le vai taimi le nei, wa tātou whawhewhi, wa tere tangata wa whawhewhi le whamai lea le coronavirus. You know, through these difficult times, we continue to pray for our governments, we pray for our nations, and we pray for the people that have been infected. We as a church have a responsibility to spread the gospel of Jesus Christ no matter what. O le tātou tiute, e tā lai le tala lei a wā o le whina ngalo a le atua. Let's pray. Father, we thank you for showing us the way.
Your word says that we need to bring your tithes and offerings into the storehouse, that you will open your heaven of blessings, Father God, over each person that's watching right now, Lord. Father, may your name be exalted over all the earth. In Jesus' name, amen. Lenei taimi, sauni, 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 ia tātou whaalonga lupu, ale atua lenei tai au. Whātara whātu le tātou e kālesia le nei tai au, whawhitai I le alofa o le atua o tātou maua le nei asasā, a o tuinatu fo I le nei vai taimi tarasanga, tātou te whamoe moe ma whātua tua I le atua o ia, o loo iai le tātou maaluatanga. Nisi fo I loo whaafonga mai le nei aso, ia avele nei whiau e whsosoani, mo I tātou, ai maise ua sauni fo I tātou mo le e leo toi mamau, taimi o le eseta. O le tātou tusi whaitau le aso le nei, ia e lau tusi pa ia se I sueane I le e soto se furuma le lua, la tātou lau whaitau wina le e soto se furuma le lua, o I o le a maua aise, ma tā upu mo I tātou le nei aso. E soto ma tā upu se furuma le lua, la tātou whaitau le whai mua e o I le se furuma le wha, se furuma lua po se furuma le wha, o le tala lea e whātatau le Paseka. O na whetalai mai lea o Mose, o Iova ia Mose ma Arona, I le nuu ai kupito, o loo whapea mai. E a vele nei masina ia te o lua, ia o tau maulua I masina, o le masina mua lava lea, ia te o tau le tausanga, ia o lua whai atu I le whalapotonga, uma Israelu ia whape atu. O le aso e se fulu o le masina, ia taitasiai I la tau, malana tamai ma moe, I le ainga o lona tamā. O le ainga ma le tamai ma moe, pe a whai foi e toi titi le ainga, e le mawhai o na uma sa la tau tamai ma moe, o na la whaatasiai lea ma le ua tua oi o le ainga, e tusa ma le whaitau a whai o tangata. Ia whātatau le tamai ma moe, ma tangata la tau te aiai, mana ia lea whaupunga I. Ia sao o na le lei la o tau tamai ma moe. O le poa e tasi lona tausanga, tau te au mai foi, mai ai le lafu ma moe, po le lafu oti. Tau te tausi iai se ia o atu I le aso e se fulu, ma le whā o le nei masina, o na whasi ai lea e le wha ala potonga atua uma I le afiafi. Whaiupua fitu. Ia la tau ave fo I nisi toto, ma vatu I pou e lua o le whaitutoa, ma ona wha lava I lunga o I la tau fale, la tau te ai ai. La tau te ai fo I le tino, I lea lava po, ua tunu lafi a toa foi ma areto I le whawhetaina. Ona, ma la au o ona la taute ina iai. Au a taute ai ai e wha le leva po tunua I le vai, a ia tunua lava I le afi. O lona ulu, ma ona vai, ma ona tōtonga. A whai foi, ne iai se mea e totoe, e o le tai au, a o se mea o totoe e o le tai au, ia susunu lava, ia I le afi. Ia whapea foi ona o tau ai ai. O tau suru ngā titi ia fusia, ma o tau se vai o tau vai, ma o tau totoe o tau lima tau te ai ai whatalise. O le Paseka lea, ia Iova. A wā o le pōna nei o te ui ane ai I le nuu ai kupito ma o taia uru matua uma lava I le nuu ai kupito. O le tangata atoa ma le manu o le whaasala o te whaasala foi ia tua uma lava ai kupito o au lava o Iova. E whai foi le toto ma whai longa ia te o tou I whale tau te iai o te vai atu foi le toto ona o sosopo ai lea ia te o tou, e leo o fo ia te o tou le mala e whano ai, pea o taia
le nuu ai kupito. E whai fo i le nei aso ma whamanatunga ia te o tau. Tō te whai ei fo i le tau saminga ia Iova, e whai ei o tau tupulanga a muli, i tau saminga o le tūla whono e whavavau. Mana e upu le atua o tātou whalongo ele nei tai ao. O le ale tele se taimi e toi, whai tau ai, o le au whamatalaina se tala tāua mo i tātou le nei aso, e whatatau i le Paseka. O le finangalo le atua, ma le matautia o le Paseka. I le whai unga o lo ta uai, pa mai le fionga le atua ia Mose, ia o tau whai le nei, tau saminga o le tūla whono e whavavau. Mai le tala tuspa ia, i le tai au le nei, sa iai Mose ma alona i lalo ai kupito, o na whaile iai o le atua, whaatonu iai le tala e whaatatau le Paseka. Tato sila fia o le taimila ia Israelu, ua nofo polonga ma ua whetangisi le atua, o na whaalongo mai leo le atua ma ua tali le atua, ma sauni o ia, e whaasaolotoina lo na nu. Na whai le atua ia Mose alu ia whalao, whai ia whalao, e a mailo nu, e ese mailo nu e oe, se isa loto matapuai, fia i le atua, o tatou loa le tala, pa mai ele i usitai whalao. Tele taimi nā luai Mose, ele i usitai whalao, a o le taimi la lea, ua umai le avanoa, na tu ele atua ia whalao. Pa mai le tuspa ia ina ua whetalai, ina ua alu Mose, i le tala atoa le nei, pa mai ona wha ma aai lea ele atua, o le loto o Farao. E aon tatou loa, o le taimi lea, o lo polonga, le whanaunga Israelu. Ai saunia ele atua, se whaolatanga mo i lātou. O lona winga, e au ngāni ma tā upu mani le sona tātou te au awina mai le nei tala, ai mai se le taimi o lo o iai tātou, i taimi whainga tāpei o le virus ua tātou, whiangai fo le nei taimi, a ua sauni fo i tātou, ua lata mai le eseta. E eise mea maa lie fo i pēr ma fau ma e sa ili le fionga le tua. E le o tā ua Iesu, le tā ua o le eseta. E whātau ina e le tua, ai maisia le taimi o Iesu Keriso, le Paseka. O le Paseka, pei ona tā ua i, sa iai le plan le tua na tu natu ia Mose, fa mai la, o le ata le o le Paseka. Fa mai e mua ia tofu le ainga, ma le lato tamai mamoe. O le maria ia upu ia tau i, fa mai, o le tamai mamoe la titi, e le pe tasi le tau sanga. Masalo po le, mamoe le tau tatou o le size 2, po le pua, se i tulou. Ai fa mai la, a uma ona a mai, ona saule o le tama o le ainga, ua siaki le leile mamoe, me sure ia mauti noa, e le ai ma se pona, e le ai ma se mea o le angai le mamoe. E tā ua i o le tofi o le tama i. So se tama lava, ia tātou, vava ai le ata lea, o le Paseka i le whenginga tuai. Tusa o se ata wha tusa lea, o le ata o le tama i le langi, i le taimi na fio mai ei Iesu e whai le tongi ola mo i tātou. Pa mai la, o le whatanunga le atua ia Mose, e o mai le, e tofu le ainga ma le tamai mamo i taimi lea. O le matua i toa tele lava o tangata Israelu, i ai kupito o le taimi lea. Ai wha mai la, o le tamao le ainga, e alu e mai le mamoe, a mai le mamoe, o na tūla i e se furu whaaso. Wha mai e nofo vava aia ma siaki ma mauti noa, ia mauti noa, o lai matua i ato o toa na mamoe. Pei ai, masalo pei o le mea le kupu le virus le vai taimi le nei. Ua se furu ma le whaaso e nofo ai le tangata mauti noa ia le lei e le aise mai o riai. I le ata lao le mamoe le, wha mai. A umaso se furu ma le whaa. O na tangola i o le tama, ua ta pe le mamoe, a sauni mo le ainga le ainga. Wha mai la le whaatununga le atua. A taua ai, ai te lele mamoe, e te taunga tufa mamoe a inga i e to laiti. A ai foi la,
Matua ai uma e se ma ngai ole. O le whaapunga le ale tua. Ai uma le mamoe a whapeke ua le yaise o yaise me tutoi. Ona avela i e susunu. Ai, o le whinangalo le tua. Ia yaile mamoe i te tonu o le tino o le tangata. E yailo na matautia le lumana i o le ata leo Yesu i le taimi e talia i le tua, e talia i le tangata le tua. Sei fa solo i lesi fa punga le tua i, fa maila. O le afiafi lea, ia nofo le ainga i te tonu o le fale, sa uni mo le siasu, o le awhaia le tua, le vavenga e fa sa o loto i latou. Au le pola lea, ina ua, fa maituspa ia, a sa uni la le ta maa e ta pele maa moe, e fai eile me ai le ainga. Ona ta pela ia ua tipi le ua o le maa moe, se i tulofo. Ona sisina la ia fai mai ua sau le toto, e tu la le toto i le pesingi. Ona tango la i o le ta maa, ua mai le la au le o le hisap, po le hisopo, ona loloila ia ina, vali ai la i o le fale, o le tala le tua, o tae au po nei, e sauai le angelu o le a sauai le tua, pa mai a tilo le fale o loo iai le toto, o na pasia le tua. Pa mai la le tuspa ia, ua tango le tama o le tama na fasiotia le mamoe, o le tama foi na valia le fale ina ia pui ai le ainga. O le ata la o le tama i mamoe lea, ia ina i mea taun tatou loa, o ai kupito, o le ata leo le lalangi, o falao, o le ata leo le tia Apollo, satani. A vai ai, o le whailonga ai kupito, o le ngata, e whatatau le tia Apollo. O mai tuspa ia na sau le ngata le amatanga, ua whaasese ma ua pa ua le lua i tangata, o na sau nia lea le tua o le plan e toi whaola ina i le tangata. O le mea la le o tatou loa i le tala lea, ina ua o le taimi o le paseka, pa mai o le tamā e tā ua i o le tiuti o le tamā i. I le whainga inga whau, a e ai le tusi o le muamua o le konito lona tā upu 5, a le whai upu 7, ma le whai upu 8, o lo tā ua i e paulo le tā ua o le paseka. Pass over po le paseka, wha mai la paulo, ia tā o fia o tau, ma tau ave o tau le paseka, aua ne i wha, ne i le whaia le paseka. E whatatau la lea i le vai taimile nei, o ta ua i tātou o le whamantunga. La tātou move la i le ata le atua, i le taimina tawai Jesu Keriso. Ina ua sau Ioane le Baptiso, wha mai sa launga o ia, ma tā lai, e i taimina o mai e le au whasaio ma whaila tau tala ia Ioane le Baptiso, wha mai Ioane, o tau whanau angata wha ai. A o whai tala ia Ioane, nai loa e Ioane, le winga o le ngata ma lana plan le fai ma loto lo iai la au farsaio. O na vai le o Ioane, ua sau Iesu whamalta la Ioane, whaauta o le tamai ma moea le tua na te ave e seina anga sala la langi. O taimine o lata fo i tātou le Easter, mai o le ata le e te tau fo ina tātou malamala mai, i le pāseka le whenga inga tuai o se ata whaatusa. I le whenga inga fau, fa mai le tala le tuspa ia o tātou malamala le taimina mliwa Iesu Keriso, ina ua o Iesu i lungo le sātauru. O na wala au leo Iesu i lona tamā. Ai fai tau le tusia le Isaia, fai mai ua momomo o ia, ua mawhatia o ia, ua fōlinga ua te ena le atua. I le whengainga tuai, o le tamā na whasiotia, wha umatia le mamoe. I le whengainga whau, o le tamā i le langi. O ia lea na a mailona ata lii, ina ia maliu, a wā le whaola ina o i tātou. I le tau whamatala le vaenga o tātou loa o le toto Iesu Keriso, o i na ia manu maloa i le ti Apollo. Ina ua maliu Iesu, whamaila na tala, ua maea. O le hala winga o le whaupunga. O lona winga, ua ia whaato i laloina le ngata ma ngā luenga satani. O iwa umaia i tātou le saolotonga. Tā lofa le tamai mā moe, le aiso na ila, le aise palapala. Ina ua sauni Iesu e alu i le sātaulu. Whai mai na ilo i mau
whaamasino ese. Tele whaamasino ngā alu whaasolo ai Yesu e examine ai peia o le ata i le whaingainga tuai. O le whaamasino muli muli a o Pailate. Whamai ia Pailate. E le ai ma se mea e se ai le nei tangata. He was a perfect person. Aina maliu Yesu peia o le ata o le paseka i le whaingainga tuai. O le alea o ngā o le mata upu mo oema. O le asole nei. A whapea e te loa e le o kawaina oi le toto Yesu Keriso. E te tauna e mauti noa ia avea Yesu na maliu i lunga o le sa tauro, malona toto e avea ia mau whaola, pau lava leo o le ala e mawhai o na o ali tangata i leo le whaavau. Mo i tātou po ai o whaafonga mai le nei aso, mo le tātou e kalesia, ai mai se foi po ai o mau mai le nei whasalaunga. Ai loa ele i valia lo fale le toto Keriso. Ai loa ele i kawaina oi le toto Keriso. E mawhai ona e talia ina Yesu le aso le nei, e mawhai na whai le tatalo. O la au whai ase tatalo mo oi. Ina ua maliu Yesu, e lua vaenga taua. O lona toto whaamama ia tato ang sala. O lona tino, wamaile tusia Isaia, ua whaamalo loa i tato. So se mai au ia te oi. E mawhai e Yesu Keriso o na whaamalo loa le mai. O le coronavirus le iei nei le vai taimile nei. E mawhai le mana o le atua o na taofi le virus na. Ale me mo ia mauti noa. Iei oi lalo le toto Yesu Keriso. A whapete le o mauti noa e le o iei oi i le puipuinga a le toto Keriso. O le si whaapunga o lo ia te oi le mea alofa ua tuinatu e le atua o le ola e whaavavau. Iei whaia mai le tato te talo lea. Talo mai maa. Le tua le tamā, o sau ia te oi le aso le nei. Whatai tai mai le talo lea. Wha maa ngalo ia te au Yesu. Te whato ese atu ia te oi, ona o lo uolanga le tali tonu ia te oi. O le aso le nei, te wala awatu Yesu, o te wala awatu, ma ia fio mai oi lo nei o langa. I give my life to you. Wha maa ngalo ia te au le tua. Wa o talia Yesu e ala lea i lau whaalongo i le whiau le aso le nei. O te ta ua foi le nei aso o Yesu o lo ua lii ma lo whaola. Ma o te talitonu ua mamama ngalo au. O te talitonu i le whaatua tua ua iai le toto Yesu Keriso ua kawaina iau. Whawhitai le whaoltanga le aso le nei. Whawhitai le mata upu o le paseka ma le whaamanatunga ma le sauninga na whaia Yesu lunga le sa tauro. Ua o talitonu ua umama ia whawhitai Yesu. Amene, ma amene. O le tatou mta upule le aso le nei, tatou e kalesia, mai la tau lo whaafonga mai. O le mta upu e whaatatau le paseka, o le ata i le whenga inga tuai. O le whaola ina, ma se ina mai aiku, ia Israelu mai aiku pito, ina ia whasalo toina. I le taimile nei au sauni tatou mo le eseta, ia e bauti noa, ua whamangalo o ele atua, ave se ina mai leolanga tuai, a maua leolanga fau, male, ola, e whavavau e ala ia Keriso Yesu, i le suafo Yesu, amene, ma amene, whaftai.